kipasah in, Pakai jin na pachat, Pakai jin na pachat, Gelin thanom in natong in. Gelin thanom in natong in. Gelin thanom in natong in. Tong jing in, chim louvin tong in. Tong jing in, chim louvin. Lhagao mang dingin. Lhagao mang dingin lei a, vannoi gam tina vah, vannoi gam tina vah len lang. Lhagao mangte chu puikhom. Lhagao mangte chu pui, lhagao mangte chu puikhom in. Lhagao mangte chu puikhom in. Kipah in natoh, natoh kipah, kipah in. Na kahin pen, Bible chang hin sei nge. Matthew bung 6, chang 26 apat 34 chan. Chunga leng vacha ho khu ngaito uvin, amahon tu lah atu pouvin, at lah a-at pouvin, changsa lah lah akholsan pouvin, ahivangin vana um na Pa uvin amaho khu avah nai. Nangho khote ho sanga lujo nahi lou ham? Nangho lah a lungkham hat a ahinkho tong khat joh sao be thei koi nahiu vem? Chule nihchem ponsil jeh a ibola nalungkham u ham? Jauva molhoi pah khu iti khan ham ngaito uvin. Amahon tong lah atong gim pouvin, pat lah akheh pouvin. Chule jauva hampa tunia uma jinga lhum sunga kilehlut ta ding jing uvin, Pathen in achuti jep le po tahsan hom ho. Chusanga aman nangho najep hoi joh lou ding u ham? Hijeh chun i kaneh ding ham, i kadon ding ham, i kasil ding ham tin lungkham hih un. Ijeh inem itile chidang namdang ten hiti chu ahol e. Chule nanghon jong hicheng chu nangai u vana um na Pa uvin ahe nai. Ahivangin amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin, chutengle hicheng se jong chu nakipeh be ding u ahi. Hijeh chun jinga dingin lungkham hih un, jing chun ama hin kingaito nante, nikhat hesohna chu nikhat a dingin atoh bep in ahi. Psalm number 34, chang 17. Psalm number 34, chang 17, 18. Midih chu panpi ngaiya atao teng u, Pakaiyin ahoujin ahi. Agenthei hesohnau chengse a konin ahuhdoh ji e. Lungthim kisihte henga Pakai ahung naijin, alhagao kigimbolte chu ahuhdoh, ahuhhing jin ahi. Jacob bung 5, chang 15, 16. Tahsan a taona chun anapa chu damsah intin, chule Pakaiyin ama chu akaithou ding ahi. Chule achonse a ahi jongle, hichu suhvei a um ding ahi. Achonse a ahi jongle, hichu suhvei a um ding ahi. Khat le, Hijeh chun nadam theina ding un. Hijeh chun nadam theina ding un, khat in khat koma nachonse phong un, khat le khat kitaopeh jiuvin. Mi chonpha mi taopehna chu thil nasatah abol thei ahi. Pathen in athu simdoh nate ho phattheiboh peh uvintin, chule kakipah in, phat chomkhat kamang nom in na. Ahung kai ho, lamkai ho chung jousea kipa thu kahin seijin. Keini ima hilou, tahsa le lhagao a ima hihen hijongle, nei ngailut nei khoto uvin, chule nei ngailutna ho jong hi, lai in nei, kapu pa jal jong hintin kakipah in, Pathen jal jong ahin, kithopina ho hihen lang ahiloule tilkhouna jat chom chom taona hijongle nei hadal uvin. Bible changa isimdoh man uva chu, isimdoh bang uva chu, mi chonpha ahiloule midih ho taona chu Pathen in asan ji a, amaho taona chu nasa ji ahi tia Bible a isimdoh uva chun akimu soh kei jin. Pathen in ithumna itaona te ho eisanpeh uvin. Keima jong surgery ho kibol chai thei in ka um in, tahsa damna te ho aban aban a ahung um ding kinem in akium jing tan. Chule damsel a jinga jong kalsong thei dinga ka um tah jeh in kakipah lheh jingin, hung a pat a chu itih le kiche ding ham ti hi ilunggel a um jing ahin. September lang peh chu hi ding ahi le vang chu kei vang chu kagel thei mong mong lou ahi, in ngai ji icha toh toh ho toh ti ho kagel le hahsa kasa mihem hina chun. Hiti ding mong mong chu ahi a le kanu hi dalhah jing, nu kei khel in na kijen jing o ta, mangpha o ta dalhah hi kati. Ahinla, Pathen in lampi ahin gong in na. Ka pun jong line ahin la, nurse hon jong hita chu ahin la, ipi ti sei da, gel lou lampi a thil te ho hi hung kichai thei na. Damsel a, na vah tah a hung kichai thei ho hi ka gel a le, Pathen in jong ei ngailut ahi ti hoitah in kimu in. Chule nangho jousen jong nei ngailut uva, nei kithopi uva, tahsa lam hihen lang lhagao lam a taona hijongle, nei manpi ji ho hi ka kipah mong mong e. Chule kei jong lasa them jong chu kahi pon, ahivangin ka kipah behseh jing in tuchung ho hi. Hijeh chun Pathen vahchoi la sah ding kati le hin, ka changa hi ka sah thei lou, a track hon ka lah thei lou, hijeh chun ka nu ka kitep in, nu i sah khom ding ahi e, kati in, thip le thip lou pa chu chum in a koi u hitin na. Ajeh chu la sah hi kibol thei behseh lou ahi in, i hina jong chu hilou ahi in. Chujeh chu ka nu toh hin Pathen vahchoi la khat kahin sah han ding tin chu kei phat achaina hung ding tan tin. Thu jong kahin ha sei nom lou hin, ajeh chu ka nu a dinga ka khetpi ahi in. Asei jouse kahin sei chai kei le. Ko ba le. Hitabang phat mantam tah, hinkho mantam tah eipeh pa Pathen thangvahna kahin pe masa pen in. Kakipah in, jan hi, nilhah phat na kipat in, houin kikhopna phat ho a jong phat nomtah imang uvin, kei jong kipah thu ho kasei in, ngaichat ho jong kisei in, kipana maicham ho jong kisei in, Pathen thu ho jong ngainom tahtah kingai jin, Pathen vahchoi in hung kisa in. Hiche a chu ga kichai ding hitam ti hi lunggel ahin, ahivangin, nikhat hi chun doctor langa hin kakichai jou u chun, Sisim toh hin kakihou uvin ahile, khutia kichai tau le Sim, iche ta diu ham ti, che ding lang hi thu kasei u le, a u hi phone in, Heu, flight ticket chu kah thei tam tile, ipi le hoi in lang hung phot phot uve ti kangaito le. Thil kiti hi atahbeh a kidu am ji vale na. September lang chu nahi jongle, ipi kisei thei jong lang khat na jong a di jing chu la. Ahivanga chu, tua min naicha Pathen in eikoipeh uva, tua chu ipi ham ahung navah jongle chun, hithei cheh hen lang in lang hung chu kidal pai le ti ho chu iga gel chu igel a hile kipopna kidim jing hin. Kangaito le. A u in, ipi le in langa hung uvin, ati chu kagel le, thil tamtah kagel le. Ipi hile, ipi ham, ikipana hen lang le sitna hijongle, thil hi ga bol vaive kiti ho hi na. Thil hi aphapoi, si a kon jong kei jong, ichan ham khat nin kei jong khantouna kanei jin. Ajeh chu thil kiti hi, ikipa pet hi hen lang, igenthei pet hijongle, ahilou le, ilunghan pet tah a khat nin, thil khat nan sei a ilunghan ho jong khu, hai khat hai ni, ahilou le, haosa pun second thought ati. Hiche chu iga nei ahile lunggel dan khat na, sei ding dan khat, mi donbut ding dan khat hi akihe ti hi kei jong. Tamtah a ipi experience khat chu ahi, kagel in ahile, hiche a kon jong thil tamtah hi, phatchomna kanei hi, atahbeh ahi. Thil ho hi ikipa mana, thil mo bol bol, ilhaset mana, thil kimo gel set vaive na. Ti ho jong hi aphapoi ti chun. Kei jong hatah a lhagao le tahsa hinkho a kakichimna thupi pen chu ahin ipi ham. Kamchang hihen lang lunggel hijongle thil ho hi gasei lot lot, gasei vaive ti ho hi. Themcha khat ni hai khat cha jongle iga hai a ikigel ahile. Thil hi alampi pi um e ti pa hi. Hiche a kona chu kamudoh kha jeh chun, tahbeh in kaga lhun u le. Che ding, pai ding ti ho hi, Chongpi jong hin, in lang hi ei sanga jong, achapang nalai hiuvin, ei chu langkhat na, ipi ham, minu hina a chun, lunggel ama sanga chu ipi ham jo hi jeh chun, akigel them ama hin. Aji chate damlou, hahsat ho agel le, in lang hi kiche pai jing le ti lunggel hin. Nikhat ni chun kasei tan, doctor ho in, jing le thai le hung ve ti kit jiu lam a hin. Mo alungdon in alunghan man chun. Doctor ho ngol thim hi mi ji le cha damlou a hetlou. Atin kangaito le. Kanui jong le. Ai, ipi chu doctor ho chu nang ji le cha damlou ti ti thei mo mo jo. Ta chu tu le se. Chai thei mama ta chu. Amo jo e ma lai la di. Ai, ti chu nasei le. Athusei ho, chan ho hi nuichat um tah tah sei le. Ipi ham ama lunggel a kino man hin thil ho hi mo sei lot lot jin hi chun. Tuchung phat jong hin tahbeh a, tabang a kakijenna han chungchang a hin, kagel in ahile. Suhkhel, seikhel, bolkhel, hokhel, tamtah um ding ahi. Ipi ham, i umna jong hi, ipi ham, mi changkang lah a kium hi jeh a chu. Ipi ham, jun thahna lou dinga i thahna, e thahna lou dinga i thahna, ipi ham i ga khoikhel, jat jong um thei ahi, chu jouse hi, i neite hon jong, adeh a, kasuhkhel, kabolkhel na um jongle, nei ngaidam diu va ngaidam, Pathen na kahin thum ahin, hihen lang ipi jongle, Bangalore khosung ti taute. Kangailu mama jing a, mi ho jong hi kaga mel het le, ka idalhah diu a kikhen diu jong kituh tan ahile. Ken jong kan ngai mama jing uvin. Insunga jong hi atahbeh a, insung cha dan jong ima na kihelou, ahi jeh chun, mou thah tabang a na kium jeh chun. Thil a malcha umna ho, thil ja ka hi hung kihet pan pan le kidalha ding in um ahile, ko kasa mama jing. Ipi le chomkhat beh hi kium hen lang, an hun le hung kipang le, anei nu le hung kipah ding ahi. Mi jouse hi ama khut noiya, ama khut chung vengan kahiuvin. Ama in ibolpeh peh u chu kaneh u, abol lou le ngol jing hita chu um khat kahi jeh uvin hahsa mama jing ama ding jong hijongle, ama jong mi fel tah ahin, mi lungneng tah ahin, neh le chah sem jong pon tho in, Jite, chate, tute, insah inlhang, lunghol dan jong athem in ahile kakipah in, hijeh chun tuchung hin, midang insunga kium henlang Songpi sei ding hi henu. Midang in a um le, hile ti um thei ve ta na. Son che ding lung a um thei ve ta, ka pute na nai lung um ta um hi ati. Atah ve, Bangalore ka hung lhun hi kagel le, i khosunga um dan a kagel. Agam jong hi nop kasa in, tin le ami ho jong hi na nom thei uvin. Ahile, kakipah mama jeng in nom jong kasa in, atah ve kium um henlang hile chun. Ima ham le pao kihet lou vang a hi kivah ding dan khat jong um thei diam ti jong kagel. Kalen, i pao te hin kina a. Nanga, ima insa ni kihol a. Mo nu nu ai chop le le a. I khat in bol nge ti jong leu chun kahin thei han tho ding ahi. Choi kagel nei le. I um um phat le chun mi chu kivahna lampi Pathen in koima hi ngol lai koi lou hin na. Choi kagel in ahile. Ei jong. Tuchung vangsetna chungchang ti ding ham hijongle. I kigel sanga chu Pathen in bailam tah a, na vah tah a, tabang ho hi eichaisah ho kagel le, kakipah in. Hijeh chun kakigel sangin atah ve a Bangalore kahung lhun chu kagel le, kakipah mong mong in, nom kasa in, hui si lha jing jen jing, ho kaga gel in ahile, nom mama jing in. Hijeh chun tuni jong hi atah ve a, inlang che ding, che hi ahung kichai a, inlang che ding hi lunggel ahi kati phat a, jouva kasei ban chun hin jong kit lang Pastor pu hin, ipi hile, jing le hin, eiho jong, kei jong kasei khom hon in. Min houbung min jong hichan geiya eiboipi uva eikhohsah u ahi jeh chun, kipa thu khat insunga hi gasei khom a, maicham ho gasem a, gakitaopeh sah a. Tin le eiho jong an kong khat beh igasem uva, tui le tui lou le iganeh khom tau chu hung pha ding ham ti chu kisei khom ahile, chu dungjui chun, inlanga ho jong kahetsah in thil ho hi kakipah nai ahilou le, ipi ham kakino nai ahilou le, kaboi e tia hi thil ho hi mo bol chop chop thei jong ahipoi jeh a chun. Tunia hitabanga, lunggel ngaitona, in hin gel thei, gasei khompi thei, in neipa le in neinu jong hi kakipah mama jing hitabanga. Keiho ding malam hinkho joh a hi eivetpeh uva, kahinkho diu joh eigelpeh uva, hitabang program ho. Jon theina lunggel hi ngaito nau hi ama min jal jong hi kakipah in tujan hin. Ahung khom ho jong hi ipi ham ideisah tamtah um in abonchan keiuvin hung uvin lang. Tui hijongle nekhom leu hen ti kidei hinla. Ahung kham kham kitaute. Khamcha hijongleu chun hung khom in ahile. Kei vang chun kasetna hi jongle nangho jong aboi nahiuvin. Toh le tham nei ngan hi mun dang toh kibang lou ahi, mi toh le tham nei ngan setna hi phat nong jong neilou a min na toh hi a chu. Tunia phat ong ding ahilou toh khoh lheh jong nahin ve a, pan hin la a, tha le jong hin seng a hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tin le keini jong hi, Sisem jong hi, atahbeh in kalung ase in, kati dan chu. Kei ka upa chapa ahin, ama lele hi anei hon ahi. Hijeh chun ama neosa hilai a hi apan adalhah ahitai. Hichun ama apute, gamdang a um jeh chun pute koma hin, school ho ana kaisah nu le pa in tapa chang khat kinei ti tabang dan chun amit doh ding neina jeh chun apute koma gamdang hin akoi uvin ama jong gamdang a hiti hin ana um pehpeh in ahile. Eiho, eipao ho jong hi gaha thei behseh louvin aum in le, tu lang langa hi athem tan. Ama jong hitabanga anu le apa in lekha sim dinga ana koidoh nan hoi kagel in le, tuni hi ken aga kalou in, aga kamu in. Hichun ama in tabanga eiboipi theina ho hi anu le apa in hitabanga ana boipi a anu le apa jal ahi in, hijeh chun ama hinkho jal in Pathen kathangvah in. Tin le, kanao hi apha mama jeng in, midang khat ni ana um hile. Tuchunga jong hi, jong hi boipi alou hi. Ahin koman hi kaven kahi le, kakipah mama jeng in. Sum le pai ho jong hitai kakoisah a. Sum siki jong, kathu lou a jong aja lou. Siki makhai khat jong. Adu ngai chan jong kahet lou a jong kichoh lou hi kagel le kakipah mama jeng in. Hitabang sopi kanei hi kagel le Pathen kathangvah in. Kabana jong nang in jong. Vao le tahsa nu le pa thungai, ahilou le pi le pu thungai, pu na mana Pathen na hin jing a, nang in jong na le kisim na ijakai na to mo jouse a Pathen. Phatna sunga Pathen na kimakai a, na kimalamsah sah a, hin to na man to pe a ding. Tiu le na sopi, ahilou le na nite, na sopi ho jong hi. Man mong man kahi uvin, inei na jong hi mi vangse ngan kahi uvin ti chu. Tabang a, inei koto ho kagel le kakipah tulai hi. Mi genthei, mi hahsa te, mi manmo te hi, ami ding asa ding jong hi um di poi. Mi thupi te ahilou le, mi hao, mi len, mi lal te hi, mi le sa jong anei. Eilou hi, mi ding jong lou, Pathen jal in tuchung kagel in ahile, manmo tah in hinkho kimang jong le. Pathen in eipui dan ho, eingailut dan ho kagel in ahile, hung kipat doh uva, kipat nin ma eipui uvin. Pathen in achan uva, eingailu ding, eikhoto ding, Pathen in eikoipeh ding, hung kagel jing ding le. Pathen phatna ho hi kasim jou ji pon tuchung in jong. Nao jong go tia na um a, hitabang a heni, eimu ni chun. Heni, kakithopi ding, nahi kakithopi ding, nahi tin, seina sei hilou kati. Ahile, hiti chun anao hi langa kipui ding hi anu in ahin phatsah tan kahung kilhon uvin, tuni chan gei hin. Hiti hin tu mang in ahile ama jong kaga ngaito in kakipah in imacha pe jou, ijou jong kanei poi. Hiti chun aman jong kangailutna, aman jong eingailutna hi mabana jong kakingailut to jing uva Pathen umpi achan theina dingin Pathen in mabana jong vangboh intin tia chu phatthei kahin boh hintin. Tujan hin, kakipah in jing le hin, pung 11 na kipan doh dingin ka um uvin ahile. Ahi tia jong imu kha lou, ahilou igelna jong pang lou. Lamka sunga jong ho khat ji chang kihe lou, hoilai, hoilai ham ti ichena sa jong kivel thei ji talou. Ahin, chulanga jong kisol hi kagel le, hahsa kasa in. Chihna themna ima neilou, imacha helou, pao le ham jong theilou, eipao tah ban, jia ban, asuhsah kihoulim theilou te, chulanga jong kisol hi kagel le, tuchan, ichan geiya ka um ho hi kagel le, Pathen jal ahin. Tuni hin keiho jong akidamna jinga che ding kahi tah jeh uvin nahon jong nataonauva nei geldoh jing, keiho jong kataonauva nei geldoh jing ding kating ting le. Pastor pu jong hi keihon jong aphat seh hi jongle, lhasim niseh, lhasim tarik 5 seh a hi, Pathen koma haitem a kajaosah uva, taona kamanpeh u khat. Houbung in jong tabanga chu, phat seh tabanga hi taona haitem a kajaosah khat chu hi, isin houbung mite ho jong, teng le anatohna, missionary natohna ho a jong, Pathen mipi chan thina Pathen koma kana taona ho hi. Pathen in eilolhit piu hin tin tuchung hin Chongpi in kalhun u chun. E pu, nisim nga niseh houin a, taona ngaicha phung seh u le, Pastor Andrew Lungkholen taopeh ding ti seisei ding uvin, koi bep ta kamo tao tao le nang nahi ti asei. Kaga gel le kamo tao tao le ti lai ta chu kangaito le, langkhat na, ani ngol tu sei tama um vang chu hijong hiding ahi na. Atah ve amu kha lou jeh a chu, min aphona chu amo tao tao tah ve chu ahi. Tuni hin ataona va ho Pathen in asana tunia ama in a kaga vaihom ama nei buipina hon ho hi. Itaona vau hi ti hi imu uvin Pathen ithangvah uvin. Tujan hin, kei jong seithem lou kahin. Naote ho, nungah ho jong hi kamu le, kangai cheh cheh jeng ahi chun. Tujan, ikilhah ding ho kagel le, unat um jong kasa. Leiset hi, kholjinna gam, kilhenna gam ahi. Ikholjinna gam ho hi jeh in le, hilou hi jeh in, nikhat le, eiho jong, ti ham imuto kit diu kinem a, kilhen diu hung hi mai jing tin, tuni hin kei jong, sei ding tampi kasei louna jong um intin, thinglang lhasam kahi in chun, tujan phat na kipa thu hin lang ipi jongle, keini jong jinga che ding kahin tah jeh u chun, keiho thum jong, naosen jong, Pathen umpi kachan uva, chulai muna kipatna Guwahati kalhun diu. La patna chu Aizawl, Aizawl a patna Lamka hiti chung hi ding ahin. Pathen phatsah ahi ahile, kakigon dan uva hi Monday ni hin, Churachandpur Lamka lhun ding ti hi lunggel hi kagon a chu jouse jong hi tujan phat na, nataonauva nei geldoh diuva kahin tao ahin, thinglang maicham hi dangka 100 in kahin sem in ti hi. Hichan chu kei phat tante, sei thu lam. Amen. Nasatah a i lhahsam. One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two. Pi ji le, ama chu hah nasa mama, min genthei na hi, ana pung ji, agenthei na ho, Pathen chu thangvah in um jing hen lang. Pakai jin na pa chu. Pakai jin na pa chu. Gelin thanom in natong in. Gelin thanom in natong in. Gelin thanom in natong in. Tong jing in, chim louvin tong in. Tong jing in, chim louvin. Lhagao mang dingin. Lhagao mang dingin lei a. Vannoi gamtin a vah. Vannoi gamtin a vah hen lang. Lhagao mangte chu. Lhagao mangte chu pui. Lhagao mangte chu puikhom in. Lhagao mangte chu puikhom in. Kipah in na ko, kipah, kipah in. One, two, click. Click. One, two, click. Te ache tauvin. Tua hi Tumjang lei ka galkai gu no hitan. Elevator. Chawai kum su de ya. Tu chunga mounu chama hi ahin. Hi hi. Hi hi. Oh, oh, hi. iPhone chu. iPhone hi. Ngailu ta a, bo phul sunga kom. Ngailu ta, jail a kom. Ma chang hi. Live ka bol. Tuchung coil ho hi ve. Chu ta bole.